ras mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Uga beritandu senina Moria pasti luar biasa dalam penyertaan Tuhan. Semangat si lit i bas kita, tetap kita ertedeh ate nandangi kebenaran Dibata si negu kerina kegeluhenta. E maka ula lit kita la semangat. Ula lit la ikut i bas PA Moria. Mari muat bagin kita, lako banci ibereken Dibata man banta ukur si teneng, ras dat kita kemalemen ate i bas pimpinen Tuhan si nemani kita. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Temani geluh kami. Sampati kal kami, Bapa, gelah banci ituriken kami kebenaren kataNdu, ras payo i bas kami ngertiken ras ndalankensa. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia si nemani kami kerina, Moria-moria si ikelengiNdu. Endam pengarapen ras pertoton i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, mari sioge erpalasken kitab 1 Petrus pasal 4, si benaken i bas ayat 7 seh ku bas ayat 11. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Pengurus si mehuli kerna pemere Dibata. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu, gelah ngasup kam ertoto. I babo si e kerina sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sebab keleng ate namburi melala dosa. Metemuelah kam alu la jungut-jungut. Sekalak-sekalak, selaku pengurus si mehuli i bas pemere Dibata si pelain-lain e, harus nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Kalak si ngerana, ngeranalah alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati, isampatinalah kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Yesus Kristus. Ia me si mada kemulian kuasa seh rasa lalap. Amin. Endam kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta sebagai palas renungenta i bas PA Morianta minggu enda. Janah sebagai tema si ibereken man banta emkapen, ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. Syalom man bandu kam kerina Moria, salam sehat. I bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, sada hal si menjadi perenungen si mbages man banta. Sope denga enda sinen kai enda pesan ras makna Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Sada pertanyaan lebe. Guna banci sijawab si renungken i bas kita ngikuti PA Moria enda, emkapen. Alu cara uga nge kita ncidahken kemulian Dibata e i bas kegeluhenta? Guna menjawab penungkunen enda, tentuna lit sada standar tolak ukur si banci endam dalinta ncidahken i bas kerina pengkebet kegeluhenta, gelah arah endam kita erdalan ngembarkensa kerina i bas perilaku dan sikap kehidupan kita setiap hari. Sada hal lebe i jenda, uga standar kegeluhen kalak si tek man Dibata, e me si menjadi usihenta. Jadi ise kin si menjadi usihenta? Adi sioge i bas kitab Pilipi pasal 2, ayat 1 seh ku bas ayat 11, e me kap i jenda Paulus mbereken standar kegeluhen kalak si tek, e me alu ngusih biak Yesus Kristus si enggo mereken usihen man banta. Jadi kai si ikataken i bas kitab Pilipi pasal 2 enda? Nuduhkensa uga Yesus Kristus sebagai Anak Dibata. Kerina i bas Ia reh ku doni enda, perukurenNa, diriNa, jabatenNa, bahkan seluruh kehidupanNya, Dia memberikan teladan yang baik, ras pe si ilakokenNa e, emkapen guna mpermuliaken Dibata Bapa si nuruh Ia reh ku doni enda. Enda me si menjadi usihenta nggeluh, lako banci enda dengan cara apa, uga ninta ras kai enda tolak ukurna, Yesus enggo mereken usihen. Jadi alu litna hal si enda, membangkitkan kembali kesadaran kita yang lebih dalam lagi, gelah i bas kesadaren e banci kita berdampak i bas kita nggeluh i bas doni enda. Banci kita ernanam lako banci ngembari ras pe ncidahken sikap kehidupan setiap hari. Si banci icidahken kita enda sebagai orat nggeluh kalak si tek man Dibata. Jadi erpalasken si enda me kita ibabai kembali bagaimana kita menunjukkan kehidupan yang konkret, tah pe si nyata, bagi si ibereken Paulus erpalasken kitab Pilipi pasal 1 ayat 21 seh 22. Paulus mbereken usihen, ntah pe sebagai contoh si nyata, si banci enda erbahanca kegeluhenta pe, banci ka enda siterapken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. I ja Paulus menunjukkan satu dimensi kehidupan yang baru, e me kap ia menjadikan dirinya sebagai sekutu Dibata. Enda icidahkenna sebagai cara nggeluh si benar. Hidup dan mati, lanai tehna milihsa apai pe. Sebab nggeluh pe sada keuntungen, mate pe sada keuntungen, sebab ia tetap ras Dibata, tetap ncidahken kemulian Dibata i bas ia nggeluh bage pe nadingken doni enda. Uga ras kita, bagaimana dengan kita sebagai Moria? Apakah kita mampu menunjukkan kemuliaan Tuhan ketika kita ada di dunia ini, ketika kita melakukan satu pekerjaan? Dibata nge ermulia ntah kita? Mari kita belajar, diingatkan kembali kegeluhenta erpalasken Kata Dibata enda. I bas perikopta enda, inti daripada pengajaren Petrus man kalak si ngenanami kiniseran si cukup mesangat, khususna i bas daerah Asia Kitik. Melala perpulungen e ngenanami perbeben, ngenanami kiniseran kegeluhen. Tapi inti pengajaren Petrus di sini adalah uga makana kalak si ngenanami kiniseran e tetap erpengarapen man Dibata. Iya. Jadi ketika lit denga pengarapenta man Tuhan, enda me kepeken menggiring kita lako banci kita ngelakoken perbahanen si ngena ate Dibata. Selagi kita memiliki pengharapan, pintu untuk melakukan si ngena ate Dibata terbuka denga man banta. E maka tole ikataken Paulus i jenda, perbahanen si mehuli si ngena ate Dibata enda arah ja banci sicidahken i bas kegeluhenta. Selaku pengurus si pelain-lain kita i bas ngaloken pemere-pemere Dibata, arah e pe dalinna kita banci ncidahken kemulian Dibata. E maka secara umum ikataken Petrus i jenda, e me kap, uga kin situhuna cara nggeluh kalak si tek e. Petrus i jenda mbabai kita piga-piga poin si isingetkenna, termasuk i bas kita tetap banci menguasai dirinta. La kita seri ras doni enda, harus banci kita nguasai dirinta, la kita ngikutken pengajaren si papak, si erbahanca curna gelar Dibata. Bage pe i bas ketutusenta ertoto, menjadi pendoa-pendoa yang baik di hadapan Tuhan, notoken temanta manusia, bangsa ras negara, termasuk ertoto enggo menjadi sada identitas si melekat i bas kegeluhen kalak si tek. Bage ka pe i bas ncidahken kekelengen. Ncidahken kekelengen e labo rayo-wayo, labo kukelengi kam gelah banci kelengindu aku, tapi ncidahken kekelengen si payo e enggo jadi sada hal si erbahanca ermulia Dibata i bas ia engkelengi temanna manusia. Bage pe, i bas ia ngalo-ngalo kalak si kesilang ku rumahna, la erndobahen, artina lit biak-biak metemu e ia nandangi kalak si deban. Ras pe tole ikataken Petrus i jenda emkapen, ketika kita makeken pemere-pemere Dibata si enggo iberekenNa man banta kerina e, pemere Dibata e sipakeken gelah ermulia gelar Dibata. Sebab pemere-pemere Dibata i bas kerina kegeluhenta pasti enggo lit sialoken. Tapi uga kita makeken pemere e, uga kita makeken cara kegeluhenta i bas makeken pemere Dibata e, harus kepeken enda tetap siinget Dibata si ermulia i je. Jadi arah kata enda ibabai kita kerina. Uga kita sebagai moria-moria GBKP harus kepeken tergerak i bas kegeluhenta secara totalitas kehidupan kita, bukan hanya dari sikap kita berbicara, tapi secara totalitas hidup kita semuanya berorientasi untuk mempermuliaken gelar Dibata i bas kegeluhenta. Sebab lit pagi paksana nina Petrus, kerina pagi enda harus sitadingken. Yang harus kita lakukan, yang harus kita pikirkan, kita harus juga untuk bisa memikirkan bagaimana kehidupan yang kekal yang sudah Tuhan janjikan, bahkan berikan kepada kita. Jadi ula terjeng doni enda kal ngenca pemikirenta. Kita enggo jadi bangsa pilihen Tuhan. Kita banci mpermuliaken gelar Dibata arah kegeluhenta tupung kita i bas doni enda, bage pe i bas ngaloken kegeluhen si pagin, si la erkeri-kerin. Jadi i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda, lit dua i jenda si menjadi renungenta, ntah pe si menjadi percakapenta i bas PA Moria. Si pertama nina, kai nge pelajaren si meherga si dat kita arah pengalamen perjabun nande malem pusuh enda? Adi enggo sioge role play i bas kita ngikuti PA Moria enda, sada pelajaren si mbelin kal si idah i jenda, emkapen uga enda nande malem pusuh enda banci menguasai dirina. La ia erbalas nandangi kalak si la payo, tapi dia selalu melihat sisi positif terhadap situasi si inanamina. Amin pe si metuana, bibina, la mehuli perbahanenna man bana, tapi dia selalu mau mengoreksi akan kekurangan yang dia miliki. Selalu ia memberikan penilaian yang baik terhadap orang lain, termasuk nandangi si metuana. Enda jadi sada koreksi ras pelajaren kal man banta. La palah lebe nandangi kalak si deban. Terkadang si mehuli e pe sinilai dengan negatif. Terkadang perbahanen kalak si la payo, si la pas siakap e pe rawan kita, tanpa kita mau mengoreksi diri kita. Jadi enda pelajaren penting man Moria, termasuk i bas kita memasuki secara kategorial, emkapen 64 tahun kal Moria enda. Semakin baik min karakterta nggeluh sebagai kalak si tek, semakin reh ernanamna me kita ncidahken biak-biakta, mpermuliaken Dibata, bagem ibabai kita. E maka si nomor dua, asa pemetehndu, enggo nge banci ikataken nande malem pusuh e ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhenna? Adi asa pemetehta nina, pasti kita ngatakensa, dia sudah mengarah, ncidahken kegeluhenna, mpermuliaken Dibata i bas kegeluhenna. Ras pe uga kerna kita. Enda penungkunen si nomor dua enda. Ketika kita melihat perbuatan orang lain menjadi contoh bagi kita, paling tidak memberi efek jera man banta, memberi impas si mehuli man banta. Adi nande malem pusuh enggo ia banci ncidahken kemulian gelar Dibata i bas kegeluhenna, i bas masalahna, i bas situasi si inanamina, bagaimana dengan kita? Uga kerna kam ras aku? Tentuna i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, mari kita kerina Moria, kita pe i bas ngalaken situasi kegeluhenta. Tandana kita enggo ngaloken kegeluhen sebagai kalak si tek man Dibata. Nggeluhlah kita i bas persoalenta, masalahta, pinakit, situasi kegeluhen si la bagi ukur, tapi la pernah curna gelar Dibata sibahan, tapi ermulia Dibata. Bagi si icidahken Paulus i bas Pilipi 1 ayat 21 seh 22. Kai pe si inanamina, Dibata tetap ipermuliakenna. Kita pe bage i bas kegeluhenta. Enda menjadi sada perayakenta ke depan untuk ermulia Dibata i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. Ajarindu kami, pengasupndu kami, gelah kami banci, selaku Moria GBKP, ngasup kami mpermuliaken Kam i tengah-tengah kegeluhen kami. Endam pengarapen ras pertoton kami man bandu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.